Tiprasa sengkarak rok tini coba kaina thangmani Delhi hakatorok thangi sogui laika borok burulen hastiwo thangi sogui borok aro lengla thai bathak thai jaga manmani yakolo tini phung aichukni jorahono tini burulen hastini achok phang okra hinjaknai tini burulen no thiri langnai abahairok nuno tini borok selot riwi phung aisri srini chimino bachawoi chobani khorang rokna khlai borok burulen hasini ram rilaikha phung aisri srini chimino Tiprasa sengkrak siklarok Tiprasa no mathangna hinino Delhi hakotoro thangmani o Delhi hakotoro thangmani obono ongkha Tiprasa siklarokni demand tini Bangladeshi hastewo haphai tongmani haikeba Greater Tipraland Tiprasa ekot rokno tuino borok tini Delhi hakotoro thangi khorang tisanai haikeba memerumdam rinai hini lukurokni buskango sawoi lam rimani hastini tini obono borok Delhi hakotora tabuk lam rilaikha Delhi hakotoro thangnani bagi o Delhi hakotorni chobano tiyei tabuk joto hani besa hinjaknai rok hani besa hinjaknai rok no jotono tini o Tiprasa sikla khorokcha tini o sikla rokni phan tiyino borok hakotoro ti thangmani Tiprasani demand Tiprasani khorang o Tiprasani khorang rokno tino asuk jara tini borok naro phan ongui tini Tiprasani phan ongui borok himi thangka burulen haste jara burulen hasteni tini hain hai taiwaisa kifili borok lamri lekha Delhi hakotoro thangnani bagi o chobano tai kisa pholoknani bagi pholok lekha borok tinini aichukni jorani chimi borok lamri lekha Delhi hakotoro o chobano tui tabuk belainu wanamu hablaisa budulen hastini lukurok tini mahaike khoroksa Tiprasa choba khaina thangmani jorawo kami amcheni hayakeba hastini lukurok mungsabo Chaimania mungsabo sia asuk hasalmawo phaisha paikha jini osikla phantiye dibit murasing Tiprasani bagi choba khaine Tiprasani bagi hukumu mukumu kifilna hinino tini borok choba khaimani borokni o choba hai hini sawai khanarika budlen hasini lukurokbo haino sal jora romino obo haikeno choba khaimang langmade kamano sawai manya o dibit murasingni tei logewo thangnai sikla roktimbo ahaikeno borok salbrum borobno himlaye langma kamanabo sia tini thuinabo sia thuiklainabo sia ahaikeno borok choba khai tongo tabusuk jora Tiprasa lukurokni bagi hastini lukurok kheba mungsabo sia mungsabo nugya tini ahaikeno khuk setra kok hamya salai tongo kok hamya rok ta salaidi tini sakni besarokno thenangni jati hinjaknai rokno chini laibuma rokno si kaisa kai sawai khnaredi thenangni laibuma hinjakma ja chini o chini bisingtino obahaike sajagai tongthung hini borokni bisingti hastini lukurokno kokkachar jakha Tiprasa sikla sengkrak rokni bisingti Do faciri tomani nugi dema shan shom shawi fai mani chini tongo fa thinang no slainani jolma jashani uklogo bush khai chishina burulen hastini Tiprasa sikla sengkrak rok Tiprasani bagai choba khaine thangnai rok tini phung aisri srini chimino borok lamri laikha burulen guest house ni tini obonotino belai kha kaham yafari kalangi thangka khorokcha Tiprasa ni bagai choba khainai dibet murasing burulen hastini lukurokno tini asukkai jono maya khaika jeng borok bai mungsabo sini laimung krei chini kaisa Tiprasani mukhang hai jeng indigenous hinino borok tini jono kaham kai otit palai ma haikeno palai kha bini nograi rokno hini sawai khnarika bururen hastini lukurokno abono taibo hastini lukurokno bo
tini abono kokasarkha David Morasing jeng tini mungsabo korei mungsabo sinilaya tini ashakai jono Boroland hastini lukurok obahaike hamjakma hai hastini lukurok bo jono chobawo logiri manya phano tini kok bai phano sajak sajla rokno phorongdi haikeba chini laibuma rokno shadi omahaikeno jeng daktino jogoi thagano hini sawai khanarika David Morasing sal jora romoino bo obahaikeno tiprasani bagai choba khaimani jorawo keboba sawo hamya keboba sawo kaham phiaba ani sago bobo hai bemar romoi tongkha abobo kebo sawai mania hinte ani yakongde chokrai thangno hinino tini lukurokni bwskango sawai khanarika o khorokcha sengkrak David Morasing kahamni lama kahamni samung tangnani thangkai ahaikeno hinjago hinino bini khawo chongmang chongoino tabo sukjora thangi sogui lekha borok Bodoland hastiwo obahaikeno borok himangno thangi soguika tamungke tini obono kaham hinjago hamya hinjago hinino bo khawo chuwei tini tiprasani kahamni lama samung tangna bagai himi thabo kaisui siri आपका स्वागत है बोरो तिपासा भाई भाई और मोरिन मेरा दोस्त बहुत ही एक रिनाउन बोरो में से हमारा सोशल वर्कर है और अंदर से इतना काम करता है ना गहरा से ये बात में ही हम लोग को पता चलेगा तो थैंक यू धन्यवाद थैंक यू डेविड अच्छे से जाना अपना ख्याल रखना हाँ अगर आपको कुछ हो गया तो पूरा नोटिस लेकिन कितना पैसा का लॉस होगा तो अपना हेल्थ का भी ख्याल रखना लेकिन मैंने सोचा था आपको कुकराझार में मिलेगा कोकोजर में होगा थैंक यू ठीक है हाँ तो ये तो ब्लॉग ये हम सब उसका स्टार्ट है कोई और है आपका नीचे में है बहुत सारे निकाल बहुत बहुत धन्यवाद हमारा बोरोलैंड गेस्ट हाउस वहाँ पे हम लोग 2 दिन रुकने का हम लोगों को यहाँ पे सभी ने हेल्प किया और खास करके मोरा बीटीसी का माननीय EM नीलू स्वर्गीय जी उन्होंने हम लोग को बहुत हेल्प किया और साथ ही साथ हमारा दिमासा मुक्तेश्वर कैंपराय जी साहित्य सभा का उन्होंने भी हेल्प किया और जो भी गुवाहाटी में है सभी ने हमको हेल्प किया और आज हम लोग ये बोरोलैंड गेस्ट हाउस छोड़ के हम लोग आगे बढ़ रहे हैं लेकिन बोरो हिस्ट्री का सबसे बड़ा योगदान बोरो को यूनाइटेड करने में तो उनका श्रेय हम लोग हिस्ट्री से हम लोग को मालूम पड़ता है कि उपेंद्रनाथ ब्रह्म जी बोरो का उनका सबसे बड़ा महत्व है बोरो को यूनाइटेड करने में। और आज हम ये बोरो गेस्ट हाउस छोड़ने से पहले बोरो का उपेंद्रनाथ ब्रह्म जी को हम सैल्यूट और उनका प्रणाम करते हैं। Waktu white tangkap, pengai seksi nongkar mana, amagai bisa waktu gumandang lagi kan? Oke, untuk mau pakai macam. Waktu gumandang kan, oke, bisa ini waktu pakai.
Waktu itu bagai aku waktu kita mandak ta, kita ni lagi na tarpor kita batak lagi na, kalau kau batak baik cuma itu cuma ada, jadi pungai sih. Waktu nafar tu waktu itu kemudian pungai sih, nafar kaget atau punya untuk dia bah. Unfortunate waktu lagi kan untuk corporate. Are. Waktu itu kok sudah kirim apa? Baik. Ekdom strong. Baik.